Ike, oh. Ho, oh, nang-i do-o le he. Ek pack, dui pack, tin pack. Sari pack bon ta, tin pack hisap lo. Thet, a pack anta hisap. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. To tangte pini abang pu pini do ma pute nanglitum video kelang abang ni pachupa iknon. To tangte video abang ni pangke na. चलिए शुरू करते हैं। Six pack. Four pack ma six pack abang ma de. मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। Ek pack, dui pack, tin pack. Sari pack bon ta, tin pack hisap lo. Thet, a pack anta hisap. Thek lo nang ti sana ko apor dong thek. Ave pipot lang. Apor dong thek. Duita, tinta. Oh, pi pusi nangning arong ret ma pute nangpok abur dokok pusi nangning arong ret lo bo. Bangani cha khal cha. Ike, oh. Ho, oh, nang-i do-o le he. Ike. Ho, oh, kili lo bo nang-i. Oh. Lakjen, lakjen. Lak pote, anang i kili phrup pitang lele. Tedi, ini ke ha kam po. Ekro me thewang lo ti. Asi six pack pa-ong ri pulo ke. Ekro biche chaji mini pula. Nang krom nang lo. Nang six pack si chepabi nangpo. Ni yo, kili renti lo. Ang-i ta ke-ong pa. Sorry, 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 sorry. Ne krom mi biting ai ta lo lo la, ne pok lo bien ta chok lo. No. La bi. Ne pok lo bien ta chok lo. Four pack chepado than ta. Oh guys, pini video ke pu-an si kangton nok, jongsi nang kimi lang mate subscribe ita tha. Sampai thang video ke van longverji aphan, mate kelang longverji aphan. Neli 1K chok da prang po subscriber sitame. Jongsi nang kimi lang mate subscribe vek tha. Like और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए। 5000 लौंडे दिख जाना चाहिए। ये 4000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।